minu nimi on Martin ja ma olen pärit Tallinnast Lasnamäelt. Et see ei ole minu esimene tatoveering, et tänase sessiooniga saab juba pool kätt täis ja on ka veel mõtteid. Ma olen muidu professionaalne korvpallur ja treenin mitu korda päevas, siis ei saa nagu neid tatoveeringuid teha nii-öelda ühe korraga valmis, seetõttu olen ma käinud sessioonidel päris mitmeid kordi, ma arvan kokku võib-olla kuskil 10. See on minu jaoks väga oluline, et kõikidel minu tatoveeringutel oleks tähendus, et selle tõttu on nad kõik väga läbimõeldud, et niisama midagi ma enda kehale ei tee. Tänane tatoveering tegelikult on jätk minu ideele, mis sai varem alustatud, aga kuna seal jäid mõningad tühjad kohad, siis need me lihtsalt täna Oliveriga täidame ära. Hetkel ma mängin korvpalli Tallinna Kalevis Eesti meistri liigas ja samal ajal ka töötan siis Pirita spordikeskus, et sealt natuke lisaraha teenida. Järgmisel aastal on plaan ka ülikooli minna, et omandada siis ka mingisugune haridus ja nii-öelda ka eriala. Korvpall sai minu suureks kireks ja armastuseks, kui ma olin 9-aastane, et täiesti juhuslikult sattusin mängu vaatama ja esimesest silmapilgust ütlesin kohe enda emale, et nüüd on asi selge, mul on vaja kossu trenni minna ja sealt saadiks kirg mängu vastu on jäänud, et sealt edasi läks asi juba suhteliselt lihtsalt, et käisin erinevates klubides siis, kus noore mängumehena arenesin ja edasi läksin Audentese spordigümnaasiumisse, kus enamiks siis noori sportlasi, kes tahavad selle kuskil jõuda lähevad ja peale seda olen siis meistriliiga tasemel, profitasemel mänginud Itaalia kõrgliigas, Itaalia esiliigas ja Eesti klubides siis Raplas, Tallinna Kalevis ja Rakvere Tarvases ja praegusel hetkel mängin Tallinna Kalevis. Piraadose stuudiosse sattusin ma suhteliselt selles mõttes juhuslikult, et kuna tatoveeringud, kui isenesest tatoveeringud on minu nii-öelda mulle ka meeldinud, seoses korvpalliga, kuna NBA on loomulikult number 1 korvpallimaastikul ja seal paljud mängijad on ikkagi tatoveeringutega, siis kuskil 12-aastaselt ma vaatasin, et oh, et need on jõle lahedad asjad. Ja siis ma ootasin sellega, et natuke vanemaks saada, et ei teeks niisama mingit jura, eks ole, et natuke mõistust ka pähe tuleks ja siis hakkasin lihtsalt googeldama, et kuna olen nagu Tallinnast pärit Tallinnas ja niimoodi läbi interneti ma jõudsingi siis Tallinna või üldse kogu Eesti parimasse tattoostuudiasse Piraadosesse ja Oliver tuli suhteliselt juhuslikult sattus minu teele ka, et kuna üks minu sõber korvpallur käis siin Olli juures tegemas ja soovitas teda mulle ja läks täpselt täkkesse, sellepärast et kui ma esimest korda see tuli välja, et Oliver on suur korvpallifänn ja juttu jagub meil igal sessioonil palju, et see on väga huvitav. No, kui ma esimest korda jõudsin siia Piraadose stuudiasse enda esimest tatoveeringut tegema, siis võiks öelda, et loomulikult oli ikkagi sabin sees, et ei teadnud, mida oodata. Olin erinevaid jutte kuulnud, et kes on ära minestanud, kellel on kui valus, mida iganes. Aga kuna mul endal on suhteliselt kõrge valu läbi, siis kui ma lõpuks siia pinki istusin ja Oliveriga jutu peale sain ja korvpalli teema hakkas pihta, et siis sabin läks ka mööda. Ja kui lõpuks veel nõel ka kätte jõudis, sain aru, et asi pole absoluutselt nii hull. Ja praegu tulen juba täiesti rahuliku meelega siia, et Oll on juba siuke homie ka, et lihtsalt helistan ja jõu ja nii ta läheb, et mingit sabimust ei ole. Minu elu üks lahedamid kogemusi kindlasti oli see, kui ma 2013 aastal sain käia Ameerikas Houstonis tähtede mängu vaatamas ja kogu seda nädalavahetusel toimuvad showd seal, et Sprite Eesti korraldas sellise laheda konkursi, et iga üks, kes tahtis, võis enda video üles laadida, aga siis pealtpanekutest või mingitest muudest trikkidest ja nende vahel siis valiti kaks mängijat, kaks inimest, kes siis said Houstonisse sõita ja üks siis sai häälte põhjal Kaspar Rätsep, kellega ma seal koos käisin ja mind valis siis nii-öelda žürii. Ja see oli kindlasti minu elu kõige lahedam hetk, kuna ma seal sain kohtuda paljud enda iidolitega, kes mängivad NBA-st ja seal suuri tegusid ja kogu see keskkond seal oli ulmeline, et ei anna võrrelda nagu Eesti. Koha peal oli selline mäng Spritei poolt korraldatud nagu Sprite Uncontainable Game ja sealt siis väga paljudest erinevatest striikidest, kes selle Spritei konkursi võitnud olid, tulid sinna koha peale, kui me eksi äkki 29-30 eri riigist inimesed, korvpallurid, kes siis tulid mängima. Minu treeneriks oli LeBron James seal ja vastasmeeskonna treeneriks oli siis Kobe Bryant ja tegime seal ühe trenni enne seda mängu ja siis saime nii-öelda oma vahel madistada ja lõppkokkuvõttes siis ühe punktiline võit kuulus meile ja ma ise viskasin 11 punkti selles mängus olles kõige resultatiivsem.
ja noh, ikkagi selli nagu next level saada õpetussõnu ja nõu LeBron Jamesilt ise endalt samamoodi Kobe Bryantilt, kes küll oli vastas meeskonna treener, kui siiski sai ka temaga paar sõna vahetatud ja infot, et väga cool oli. Oleks vaatud isal või kellegi need Tinder telefonis. Ei, ma ei tea, ma vaatasin sealt need kõige populaarsemad appid, mis tõmmatakse. Ja, Martin, et see just see tekst sul peab.